Shiga yung gun jawng ai mungchying mungshawng ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law, ya ten kaw na, 2025 April 22 ya shana, kap shata ra ta shata si 5 ya shana na, Laiza TV shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa sa na re. April shata 22 ya shani gaw, Myen hpyen gumshem dap kaw na gap hkat jahkring, ndau da ai nhtoi masat htum ai shani re ai hte maren, KIO a gap hkat jahkring masat nhtoi htum ai shani mung rai nga ai. Myen hpyen gumshem dap ni April shata praw 2 ya shani kaw na, April 22 ya shani du hkra, mungdan ting gan gap hkat jahkring ai ngu ndau laika shapraw da ai zawn, maga mi de KIO mung, ndai aten laman hta sha, nnang nawn tsinyam hkrum sha ai ni hpe tau chye ai hku nna gap hkat jahkring ndau laika shapraw da ai hpe mu lu ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw gan gap hkat jahkring ndau laika shapraw da ai hta, mung mare masha ni hpe hkra machyi shangun ai lam n galaw na matu, mung mare masha ni a dum nta hten za shangun ai lam, hpyen lahkawn ai lam n mai galaw na, shada amyat htuk hkat ai lam n mai galaw na nga nna, tara shapraw da ai rai tim, shanhte Myen hpyen gumshem dap ni nan, tara nhkan htu shatut gasat ai lam ni galaw ai re. Rai yang, Myen hpyen gumshem dap gaw, gap hkat jahkring ndau masu da nna, KIO up hkang ginra ni de, ladat hpan hkum htim gasat ding yang re hpe, ginchyum lu ai re. Gap hkat gan jahkring da ai aten laman hta, Myen hpyen gumshem dap maga kawn, wai htoi nbungli bawm 165 lang, jet fighter bawm 63 lang, darung bawm 491 lang, laknak kaba 120 mama, 128 jan lang, 81 mama, 89 jan lang, 60 mama, 174 jan lang, 79, 40 mama, 72 jan lang, RPG 47 lang jan gap gasat nna, man hkrum gasat poi 15 lang byin ai lam nga sai re. Myen mung kata shingra hpyen nnang nawn tsinyam hkrum sha nga ai majaw, April shata 2 ya shani kaw na 22 ya shani du hkra, gap hkat jahkring na ndau laika shapraw da ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap gaw gasat gala majan byin ai lam, mare wan nat jahten ai lam, mara kata mung shawa ni nga ai shara hkan, nbungli bawm wa gap jahkrat nna, asak si sum shangun ai lam hte, mare masha ni hpe hpyen lahkawn ai lam mung galaw nga ai re. Hugawng ginwang, Dumbang ginwang daw Lawa Ninghtawng kata, Dumbang hte Hkum Sai Yang mare lapran Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit pawng hpawm hpyen hpung ni htu shatut wa ai majaw, April shata 2 ya shani KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat gala majan byin ai lam nga ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 26 dap dung kata, April shata 11 ya jahpawt Myen hpyen gumshem dap hte SNA pawng hpawm hpyen hpung ni htu shatut lung wa ai majaw, gasat gala majan byin ai lam nga sai. KIA masat 2 dap ba masat 20 dap dung ginra, Lawa mare, Hkum Sai Yang mare grup yin kaw, April shata 13 ya shani, myin se tan woi awn ai Pyithu Sit pawng hpawm hpyen hpung ni hpyen kasu shamu shamawt shang wa ai majaw, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte gasat poi byin ai lam nga ai zawn, Waimaw Lamyang maga de mung Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt htu shatut wa ai majaw, gasat gala majan byin ai lam nga sai re. Lawa mare de Myen hpyen gumshem dap ni shani shagu ngu na nbungli bawm hte gap gasat ai lam galaw ai sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap hte myin se tan hpyen hpung ni kawn, Lawa mare na mung mare masha dum nta 100 jan hpe mung, wan nat jahten kau ya ai lam nga ai hte, April shata 17 ya shani hta, Mogok, Sagaing, Indaw ginra, Mandalay ginra ni hta Myen hpyen gumshem dap kawn, nbungli hte gap gasat ai majaw, mung shawa lalaw asak si sum mat, hkala hkrum ai lam ni hte, dum nta ni hten za hkrum mat ai re. Myen hpyen gumshem dap ni kawn, Myitkyina Mugawng ginra kata, lusha seng hte, mawdaw lam jashara ni hkan, kayin hkawm nna asak ram ai ramma ni hpe rim lahkawn mat ai lam ni galaw ai re hte, Putau Nawmung ginra maga de mung, Danggu dang, Pyithu Sit ni asak ram ai ramma ni hpe hpyen lahkawn ai lam laja lana galaw nga ding yang nga ai re hpe mung chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw April shata 2 ya shani kaw na 22 ya shani du hkra, mungdan ting hta gan gap hkat jahkring ai lam ndau da ai rai tim, rawt malan hpyen hpung ni nga ai shara shagu de, htu shut htim gasat ai lam, hpyen gasat nbungli hte bawm gap gasat ai lam ni shani shagu galaw nga ai re. Lashu Muklum kata hta, April shata 22 ya manap, hkying 7 chyen aten daram hta Myen hpyen gumshem dap mawdaw ni yan shang wa ai lam ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai 2024 ning August shata 3 ya shani, MNDAA hte Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni gasat zing la sai Lashio muklum hpe Miwa asuya lapran shang jahkrup ya ai majaw, MNDAA kawn Myen Hpyen Gumshem Dap hpe bai ap kau ai masa re lam ginra masha ni tsun maram da ai re. Shawng nnan lang hku nna, Myen Hpyen Kawngsi magam gun, maigan pru shang magam dap hte up hkang magam dap ni shang wa ai hpang, hpyen dap ni bai shang wa ai lam matut chye lu ai. Lashio kaw MNDAA nkau naw nga nga ai rai nna, Sinlakawng Hote kaw Miwa dat kasa, Myen Hpyen Gumshem Dap dat kasa ni hte bawngban hpawng galaw nga ai re lam mung chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni Lashio ginra kata bai shang wa ai majaw, mung shawa ni myit n pyaw ai hta lai, hpa n lu galaw ai lam, Lashio ginra masha langai tsun wa ai re. Ya ten Lashio kata Myen Hpyen Gumshem Dap ni mawdaw 150 jan yan shang wa sai hte, matut na Lashio hte ni kahtep ai ginra ni hta hpyen kasu hkawm wa ai majaw, majan bai byin wa na hpe mung mare masha ni myit tsang nga ai lam, shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Kanla mare Wunja Buga Hpung kaw hpyen koi yen shanu nga ai Lawa Kumtsai Yang, Warazup mare masha ni nga shara hte malu masha tsi mawan ni yak hkak nga ai lam na chye lu ai. Lai wa sai March shata kaw nna Myen Hpyen Gumshem Dap hte Myin Ze Tan Pyithu Sit Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni Lawa mare kata de masha n-gun, laknak n-gun law law hte htim gasat shang wa ai rai nna, drone nbungli bawm ni hte gap gasat ai majaw, mare masha ni tinang shimlum dum ai shara de hparawng koi yen mat ai re. Hpyen koi yen nga ai mung mare masha ni hta asak kaba sai dinggai dingla ni, ma hkum kanaw ni, ma chyu jaw kanaw ni mung lawm ai rai nna, n-gun rawng malu masha ni, tsi mawan ni, hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam mung matut sagawn chye lu ai. Ya ten Warazup hpyen yen mung mare masha ni, htinggaw 300 jan, mung shawa marai 1382 ni a matu, hpyen koi yen dabang gaw gap sa wa na hte, lit nga ai Hugawng Ginwang hpyen yen lakawn lanawn komiti ni kawn masing jahkrat sa wa na re lam hpe mung, shi sawk sinna shi shiga tang madun da ai re. Waimaw ginra kata masha sat manghkang jahkring hkring byin ai re lam, ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. April shata 20 ya jahpawt hta asak 28 ning ram re ai, Lawa ngan langai hpe kadai re n chye ni nhki galun nna sat kau da ai moi mang hpe mu hkrup ai lam nga ai re hpe mung ginra masha ni shana wa ai re. Ndai Lawa ngan a moi mang hta nhki hte galun tawn ai ningma ni nga ai rai tim, kadai sat ai re hpe tup hkrak n chye lu shi ai rai nna, Waimaw ginra kata ya na zawn masha sat manghkang ni jahkring hkring byin hkrum nga ai re, grau nna Lawa ngan ni sadi maja let hkawm sa ra nga ai lam matut sagawn chye lu ai. Waimaw ginra kata Myen Hpyen Gumshem Dap ni ding yang hpyen kasu hkawm ai rai nna, mung mare masha ni nga ai mare kahtawng ni de mung, nbungli drone bawm ni hte gap gasat ai lam ni galaw nga ai majaw, ginra masha ni myit shim lum lam n nga, hkrit tsang lasha nga ra ai lam shi sawk hpraw mai shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngut sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mung shawa ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.